C'est un gouvernement, la majorité était des médiocres qui sont reconduits. Muntu kena mua kudipetela bukelenge padi Nzambi kayi muitabushe bua kumupesha. Nous sommes Standard TV. Que dit la rue? Bonjour à tous, merci d'être branchés sur Standard Télévision. Mesdames, Messieurs, bienvenue dans cette émission Que dit la rue, une émission de la vie au quotidien et des échanges citoyens. Une émission de Standard Télévision, nous sommes en République démocratique du Congo. Aujourd'hui, nous parlons d'un sujet intéressant. Il s'agit de la sortie du gouvernement Suminwa II. Comme vous le savez peut-être, la première ministre de la République démocratique du Congo, Judith Suminwa Tuluka, a publié récemment la composition de ce nouveau gouvernement à travers l'autorisation exactement du chef de l'État congolais Félix Tshisekedi. Qu'est-ce que nous pouvons retenir de cette sortie du gouvernement à Kananga? La population dit quoi? C'est quoi la vie de la population exactement? Quelles sont les attentes de la population? Nous allons savoir tous les détails dans cette émission Que dit la rue, votre numéro qui vous parle surtout de la population. Si en français, Tshiluba, Lingala, Kikongo, Swahili, on autorise, parce qu'il s'agit de 4 langues nationales de la RDC et aussi notre langue officielle qui est française. Alors, c'est parti avec Que dit la rue. Nous allons recevoir la première population qui va s'exprimer à travers notre caméra et elle va nous expliquer c'est quoi son avis sur la sortie du gouvernement Suminwa II. C'est parti. Et en tant que Kasaïen, nyuma ne bumu malu onso akenzeka mu bulongolodi budi Nzambi ulongolola bua bantu. Muntu kena mua kudipetela bukelenge padi Nzambi kayi muitabushe bua kumupesha. Alors tudi tshia kuteka malu onso mu tshikondo tshidi Nzambi utupesha, tuteka malu onso mu bianza bia Nzambi. Yeye nkayende amona mushindu wa kutulongoluela malu adi bikale ne bualu. Tshia mushinga tulomba Nzambi ani atupeshe bidi bikale ne bualu. Tudi tukeba ditalala, tukeba buimpa buende mune mushindu wa kutukumanya. Nanga nanga dinanga bua bualu bua ditunga dietu. Dikaleko ni bua tutu ngetonje kale bananga naka bichi. Mon avis est tout à fait négatif. J'ai un point de vue très contraire par rapport à ce gouvernement. Pourquoi? C'est un gouvernement, la majorité était des médiocres qui sont reconduits. Par exemple, son ministre de l'économie, Doudou Fwamba, qui l'a reconduit. Il l'a fait pour le Kasaï central, il dit qu'il a versé pour le projet de Kasaï central ne fût-ce que 32%, parce que nous avons la guerre à l'Est. Mais ce qui se passe en Mbuji-Mayi, est-ce qu'il n'y a pas la guerre à l'Est? Ils ont financé là-bas. Il fallait qu'il puisse enlever son type là de Doudou Fwamba. C'est lui qui trahit le Kasaï central. Et certains ministres tels que celui de l'enseignement, l'éducation nationale et nouvelle citoyenneté, Raïssa Malu. Et son ministre de budget, quand même celui-là, il a bien fait parce qu'il a changé. Ils ont tenu qu'ils devaient ajouter l'argent. Depuis le mois de décembre, les 100 000 des enseignants, ils ont donné les 50 000, mais maintenant, ils ont dit que nous avons l'ajout. Les 50 000 qui restaient, on a mis ça dans ce mois et cet argent est coupé à la banque. Ce sont ces gens-là. Mais il les a encore reconduits. C'est comme si Monsieur le Président de la République n'était pas préparé. Alors avec le Premier ministre, c'est comme si leur dernier conseil des ministres, on n'avait pas bien attendu de bien améliorer la sortie de ce gouvernement. Parce qu'il y a parmi nous, sur la province, il y a même des populations qui se disent un peu au niveau de ce gouvernement que Tshisekedi n'a pas bien travaillé pour le deuxième gouvernement. C'est le même ministre-là qui l'a recommandé toujours. Alors, à ce niveau-là, je ne sais pas si c'est le même ministre-là qu'on a fait, si c'est une année, pour ne pas voir de réalité. Alors, il le reprend encore de d'autres ministres, d'autres ministres-là pour l'intégrer dans le deuxième gouvernement. En tant que personne de la province du Kasaï central, on allait tout améliorer, on allait tout liquider, revoir un peu d'autres personnalités. Alors ce n'est pas que de même là, il revient sur de mêmes têtes, sur de mêmes ministres, non. Il allait faire quitter ou faire balayer le premier gouvernement pour renommer de nouveau. Le gouvernement est sorti. C'est bien, mais sauf que nous nous posons la question si cette sortie de gouvernement aura à résoudre les problèmes qui inquiètent la population. Parmi les problèmes qui inquiètent la population, nous avons par exemple des problèmes sociaux côté au coût de la vie, le coût de la vie. Je donne l'exemple par exemple de agents publics de l'État qui jusqu'à présent, depuis 7 ans que notre cher président Félix Antoine Tshisekedi est au pouvoir, ils attendent l'amélioration de leurs conditions salariales qui tarde toujours à venir malgré les orientations données par son Excellence Monsieur le Président de la République. Mais apparemment au niveau de l'exécutif, ça ne marche pas. Donc, nous totalisons maintenant 7 ans depuis qu'il est là. Il donne des orientations, peut-être d'autres fois il les donne de manière solennelle et nous attendons que dans un bref délai, ça va se réaliser. Jusqu'à présent, lorsque un agent public touche 200 000 francs congolais, comment est-ce qu'il peut tenir le coût de la vie? Comment est-ce qu'il peut faire étudier ses enfants au primaire, au secondaire, à l'université? Et ça nous a fait mal lorsque nous avons vu à l'approche des examens d'État, aucun fonctionnaire de l'État n'a été payé, alors que l'État nous exigeait 55, 60, 70 000 francs pour les enfants qui devaient présenter la session ordinaire des examens d'État. Nous nous posons la question, est-ce que notre gouvernement, est-ce qu'il prend au cœur les soucis de la population? Les agents de l'État ne sont pas payés, ils ont un salaire dérisoire. Maintenant, par contre, nous leur demandons beaucoup d'argent pour faire étudier leurs enfants. Nous trouvons que c'est de l'amalgame, nous trouvons que ça ne va pas. Donc c'est un peu cela notre inquiétude, mais nous pensons que pour cette fois, si l'équipe gouvernementale qui est entrée peut arriver à suivre les injonctions du chef de l'État à la loupe, je pense que nous serons heureux. Mais s'ils entrent dans le système comme les autres équipes qui sont sorties, les équipes qui se sont succédées, là, je ne sais pas à quoi est-ce que nous allons nous attendre. Oui, pour la plupart des membres du gouvernement, ce sont les anciens. Mais pour les nouveaux qui sont entrés, bon, attendons voir, parce qu'on juge le maçon au bas du mur. Donc c'est juste cela que nous sommes en train de constater, mais attendons voir comment ça va se passer. Mesdames, Messieurs, chers téléspectateurs, c'est la fin de cette émission Standard Que dit la rue, exactement. Une émission qui vous parle de la vie au quotidien et des échanges citoyens. Aujourd'hui, nous avons parlé sur ce sujet qui intéresse le pays, la République démocratique du Congo. Je vous retrouve à la prochaine. Moi, c'est Félix Moulumba Kalemba, vous le savez mieux. Le prochain numéro de Que dit la rue, c'est tout à l'heure sur Standard Télévision. Merci de partager avec vos abonnés, avec vos proches et surtout liker. On est là pour vous servir. C'est Standard Télévision. Nous sommes Standard TV. Publicitaire. Ilunga ni Tshala badi bimpe bonso bwabo badiolola mu nkwasa. Ilunga udi wambila Tshala ne tuye mu nzubu wa tshiladilu. Tshala udi wimana kulu mutangila Ilunga mu mpala, udi umupesha kapote kumpala kua bionso. Tshienzedi etshi tshiakupesha Ilunga tshiji tshikole. Tuye mu nzubu wa tshiladilu. Kwata kandundu. Etshi ntshinyi etshi tshia malu a kandundu ka tshile bana mu mpongo? We utukamwe na penyi mukaji upeshe bayende kandundu obo bukupetangana ebi byonso ebi manga mubikajili bya bankambwa betu. Tshiela utuka mumvue ne mumunanganyi wenzela kandundu udi usuka unshipa. Ilunga udi ukanga tshibi tshia ku nzubu wa tshiladilu ne umushiya. Udi uya kunua maluvu mu nzubu wa tshinuinu. Mu nzubu wa tshinuinu emu mulunda wende uvua musombamu biende. Umumona muikale bu muntu udi ne bualu. Udi usemena pabuipi nende ne udi umuebeja, Tshiena mukumona muutu to, kudi bualu anyi? Ah, mulunda wanyi Kafukangenyi, ndi nkumona wewe ne tshintshi tshia bungi. Udi ne bualu anyi? Lekela muena dianyi, mukajanyi udi umpesha tshintshi tshionso etshi, udi umpesha kandundu bua tuetu tupetangane nende. Muanetu, mukajeba udi ukuenzela bimpe. Kuena mumanye ne bua buimpe buebe anyi? Kandundu kadi kakuba bantu bua kupeta mafu adi kayi melela meji ne kabepula ku masama adi umbukila ku dipetangana dia mulume ne mukaji ne disama dia sida. Tuasakidila mulunda wanyi, nankumanya mpindieu bua tshinyi tshiela bana uvua umpesha kandundu. Makelela ngingata mukajanyi tuya nende ku nzubu wa bukole bua mubidi bua batulongeshe mishindu mimpe ya kuenzela ntanta wa buledi munda mua diku ne mua kuluata kandundu bimpe. Kuata mulunda wanyi. Tuasakidila. Tuetu bonso tuakuangata dipanganyika dia tshilumbu tshia kuenzela lulelu luimpe munda mua diku. Batatu, bena nzubu, balume ne bakaji, lulelu luelela meji mbualu bua bantu bonso. Budi butangile balume ne bakaji bua nsombelu mulenga mu meku etu.